Unión Radio, Nashquots Choacue. Solok Salisantilhu. Sayil Choagwet Cosquitzin, Nikela Gulbal Sahunjik Reblica Angela in Solok Salisantilhu. Chiruli Honala in, Yokochi, Atinak Chirish, Lish Katzol, Chiruli Shamana in, Ud, Quankepchik Common, Lina Lepli Yokochi Sakoblesin Gilru, Chirish Le Katzol Bal, Lichakrap Chirish, Lichak Kilal. Liqa versículos nakatausa lihu 1 de Juan capítulo 3 versículo 8. Anina banung reli mag haan re lachtsa. Shbanak lachtsa na magkop challenge sa ashtik lahik. Hainach enak kol shkut rib liralali Dios reish sachbal lishk angel lachtsa. Salihonal naklikwin kutli ishq kit anek salimag sa shkaba lishbalak lima usah kwin ko kana ho ahmun chiru lima usah kwin. Utlishk angel liqaqwa Jesus Salish kulunik chak sa shbene ruchich ochain chi yolak ut chikamk haan shkol balep li ralal shkahol li shet anek salimak likwin qnashchal shqesh banungil lima usilal shbanak haan lik aynaqo haan li nakulak chiqush banungil sa shkaba limak li shchal sa shkaba lima usah kwin utmahun li poyanam narurah chiqashok sa shben li kwankilalain kui ma kwata sa shkaba li qaqwa Jesus kui li qaqwa Jesus kwan salish chuam li khunaq li khun haan Nashtau shkwankilal shkakwilal shmetzeu re ashok sashben chishkhunil lishk angel lima usakkwin hoganak angel lunak qakanap chik angelak liqaqwa saliqachuam qaqul liqaqwa khulaq kololqe qakhuli qaqwa Dios kwan shkwankil chik ashok sashben lahtsa lima usakkwin naru nashberesirib sashben chishkhunil liruchichoch chi balaqik chi tiktiik chi qabang chi khitok habanan Junak kwili naruan chi ashok sashben, kahkwili qaqwa Dios. Utkwi-kwan li qaqwa Dios, kwi-kwan li Cristo sa liqachuam, la uahkwi toruk chi ashok. Aban makwa rikin li qametzeu, rikin man shmetzeu li qaqwa Dios. Salihu 2 de Corintios capítulo 11 versículo 14, nakatawhu li versículo barrahkwi la atutlain, taqatte li qilobal, reish naubal tukhbar nakulak li mausahkwin chishbanunkil, utchiqaq ambal chi makop. Naqaanak kuichan narushkut besinkil rib khunsh ángel liqaqwa Dios. Hukanak ángel runak taqatsol liratin liqaqwa Dios reish naubal barkwan li yal ut barkwan li inka yal. Khunchik li na leb li nashnaw li mausahkwin qaan naqlitihok nimsh kwankilal. Ut khunak laqpaban li natihok nashtaw nabal shkwankilal. Shbanak li Dios kwan rikin ut lahtsa maqash metzeu chiyalok rikin liqaqwa Dios. Utkwi khunak reheb li ralash ka kholi qaqwa to oqchi tihok lima usakkwin qnashukwak utna elelik shbanak nashnaw naqlitenq moqon takulaq shbanak laqpaban lain jo chitsamang chiruli ni maqwal Dios khoganak maqachik nakanare qachik li elelik rochbene likila alnu lina ochbeninkre khunreb lina leblish qatsol chiruli shamana in haan Shnaubal naklima usakkwin mokota akwa behin ta sashben li ruchichochain chinacht inka ko shibakkwili chonal kwan liqaqwa Dios kishkanab naqan ta akwa behin abanan ramro chiru khonachtil ta kwan lish akwa behyom shbanaq ma kwa retsaqal li ruchichochain usahan nashye naqanaq echal re li ruchichochain moko yalta usaliqaqwa Dios akwi Ana rurok sinkil shkwankilal resh sachbal shkwankilal lima usakkwin sashkaba lishrahom moko kahtakwi chiqish la ojo ralashkahol chirishakwi chishkhuni lishjob tesihom kwank utkwi la o aknaqanaw chikanan li usut linka us abanana qarrah kujik shbanunkil linka us naqaganap qibrubel shkwankil lima usakkwin shqabi naqramro chiru lima usakkwin tukhbar naru chikulak chishbanunkil linaraj Shbanak bisbil shban liqaqwa Dios. Abanan shqatsolaqwi naqlitihok anjun lishnimal ru k'angelo bal li ángel rajru salishchuam li junjun chipoyenam. Hanjun kwankilal re ashok sashben lahtsa. Sashkabali ashok ulgishmanu liqaqwa Jesus moko kwanko tachikrubel shkwankilal li kam kchijunelik. Abanan ángel ru naqtaqachal qaqe saliqapabal shpabankil naqliqaqwa Dios nimlish kwankilal sashben chishjunilan. Sho adina kahkwi chirish naqlish kwankilal lima usaqkwin moko tsaqalta re li ruchichocha in khonaqanashche
Salihu Juan capítulo 12 versículo 31 toh sali versículo 33 na atinak chirish li raqok atin chirish li ruchich ojain utli risinkil lach agwa behyom re ruchich ojain manakli nashjeri nakanak echal re li ruchich oj sashjebal nak mag ashkwangilal sashben li qaqwa Jesus chal krelach echal re li ruchich ojain chan abanan maga rilom kukin maga ashkwangilal sashben usalima uzakquin kishko shlanak kish sach kwangili qaqwa Jesus shbanak kish ashtesichi kamk aban salish kamik li qaqwa Jesus chiruli cruz kish ash lishkwangilal lachtsa kishko shlalima uzakquin naqsash kamsinkili qaqwa Jesus jorach chinum dak sashben linga kishkere tal hanak haampe li qaqwa Jesus likinum dak sashben lachtsa Nakuax kutzbale liquip chi versículo li nakataw salihu Apocalipsis capítulo 21 versículo 3 toh sali versículo 4 utkikwabi hunsh ya kusheh ki elchak salini mahkwal ko haribal yo chishjebal chikaw haana in lishmuebal li Dios rikineb li poyenam li Dios tishkohob lishmuebal sashyanqeb uthanaqeb lishtenamit uthanaq li Dios rikineb tishchaqyo bresi chishkhunil lishyalebru utingachik taguang kamk chimuko yabak chimuko hapok malahrailal shbanak linach terruchi choj akshnumek tikin lishjechi omli qaqwa diosain nashk ohop sholah pamanel utnako hakwi abok malaat naqtak ohop lach ol rikin lishjechi omli qaqwa dios shbanak li qaqwa dios ma hunkwana paltok ma hunkwana shkanam tsaqob resingilru chishkhunil lishjechi Hana rach naqla'atakwi tatsaqonq rikin salihune liktuam. Bantiushakwe naqshinaku chubeni chiru chishkhune li shamana in saliqak angel tsolok salisantilhu utkwi li Dios hoka narach taqabi qib sakhunaq chikreheb liqak angel.